Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Last of Us Remastered uff Pälzisch. Wir sin jetzt endlich beim Tommy akumme un mir sin hier beim Wasserkraftwerk gelandt, wo er sich eigenischtet hat, zusamme mit seiner neie Fraa, de Maria. Un dann gucke mer uns mol a, was se sich hier Wunderschönes uffgebaut hen, nachdem mer jetzt mol endlich wieder freundliche Leit getroffe hen. Ja, do hen se Wache postiert, wie mer sieht. Eigentlich ganz gut geregelt. Oh, Mann. Hen se en Ausguck. Ihr habt hier Pferde. Un Pferde. Sogar ganz schön viele. Hey, Tommy, hilf mir mal kurz. Warte, bin gleich wieder da. Ja, sehr gut. Was, Reibeise-Stimm, hier is das. Darf ich? Ja, na klar. Er mag Ohrenkraulen. Kannst du denn reiten? Ja, allerdings. Do kenne mer do aa was Optionales wieder starte. Wann hast du reiten gelernt? Winston, ein Soldat aus der Zone. Er hat's mir gezeigt. Un do Weißt du, wenn du willst, reiten wir nachher ein Stück. Das wär klasse. Bissel de Gaulsarsch gstreichelt. So. Hey, danke, Tommy. Kein Ding. Ja, gern gschehn. Okay, weiter mit der Führung. Schoppe Schorsch. Gehn mer do rei. Nachdem mer do bei de Pferde jetzt waren. Aha. Ja? Was machst du hier? Solltest du nicht heute Morgen zurück? Ich warte auf Hauser und die anderen, die mich ablösen. Wir kommen klar, du kannst nach Hause gehen. Es sind nur noch ein paar Stunden. Ich zieh das durch. Okay, dann mach's gut. Paar Stunde rumlungern, jo, warum ach net? Ah, die warten uff mich. Dann dappe mer doch do mol rei. Ellie is ach gut gelaunt un ab zur nächste Videosequenz. Maria. Ja, was ist? Wir sind im Kontrollraum. Steve bringt gerade alles zum Laufen. Schaust du es dir an? Ich esse lieber was mit Ellie. Ich bin sowieso dran. Ich geh. Ich komme mit. Geh mit Maria und iss mal was. Joel? Komm, Ellie. Lassen wir die Jungs mal machen. Ja, der mag mol ach mol mit seim Bruder in aller Ruh redde. Ich schicke Tommy rüber, er hilft. Komm. Das ist das sechste Mal, dass sie es mit diesen Turbinen versuchen. Wir sind eine Woche hier, aber mir reicht's schon. Gemeinschaftsraum hier. Ah. Ich hab da was für dich. Ich war letztes Jahr in Texas, zu Hause. Es war nicht mehr allzu viel da. Aber das. Das is jetzt wieder optional hier. Hier. Ein bisschen verblasst, aber sonst noch gut. Oh, schön. Nimm du es. Sicher? Ich meine. Ich sagte, nimm es. Okay. Der Joel kann's wohl net verkrafte. Ich bewahr es für dich auf. Tommy, ich muss mit dir reden. Alleine. Ja, okay. Lass mich noch schnell nach meinen Leuten sehen. Komm mit. Dann mache mer das doch. Aber ja, das war wohl jetzt e bissel zu viel für ihn, mit dem Bild von seiner Tochter konfrontiert zu werre. Vor allem jetzt, wo er mit der Ellie unterwegs is, kann ich's ja auch irgendwie nachvollziehe. So, rechts geht's jetzt eigentlich weiter in der Geschicht, aber ich mag jetzt nochmal in so en optionale Raum reigehe. Wo's auch nochmal e bissel Zeich gibt, was mer abstaawe kenne. Zwar hätte mer do noch zeh Werkzeugdeele, die kenne mer gleich gebrauche, kann ich schon mal verrote. Do hämmer nur Schrotflinte-Munition, Revolver-Munition, e paar Klinge. Un hämmer hier noch was? Ah jo, noch e paar abgestandene Pille. Immer super, um sich morgens in seinen Malzkaffee oder was auch immer die für Art von Kaffee hier saufen, reizurühre. Super. Siehsch auch die Farbe viel intensiver. Dann gehn mer mal so rein. Vielleicht hast du gehört, wie es in der Stadt läuft. Wir sind jetzt mehr als 20 Familien. Wow. Es waren Maria und ihr Vater. Sie hatte die Idee einer unabhängigen Stadt. Wir haben Saatgut und Tiere. Weißt du noch, dass wir dachten, niemand könnte so leben? Na, wir tun es. Scheint sich wohl wirklich so e schäni Gesellschaft hier aufgebaut zu habe. 20 Familie do un sie kenne Vieh züchte un Pflanze abaue. Du bist neu hier. Hätte mer hier nochmal was Optionales? Ja, Joel, ich bin Tommys. Bruder. Hier spricht sich immer alles schnell rum. Anscheinend. Ihr seht euch schon etwas ähnlich. Verstehe. Ja, bissel. Das ist nett gemeint. Schön, dich kennenzulernen. Dich auch. Ja, ich find auch hier den Ausblick unglaublich gut. Also do hat mer wirklich gscheite Ausblick, nur von de Wälder kenne sich hier wahrscheinlich schon also mal, grad von dere Seit wohl auch Bandite raschleiche. Un grad wenn se hier 20 Familie hen un ach wahrscheinlich ach hier kurz davor sin, Strom zu kriege, werd das sehr begehrt sei. Wir haben einen elektrischen Zaun, wenn das Kraftwerk wieder läuft. Aber Infizierte kommen trotzdem hin, ne? Wohin nicht? Aber so ist halt die Welt. Vielleicht muss das nicht sein. Du klingst wie Marlene. Dann hätte mer do noch was. 9 Millimeter Munition. Do gucke mer uns do noch e bissel um. Das mit dem bissel muss ich irgendwann in de Griff kriege. Dass ich das ständig sag. Ja, do is ach noch was Optionales, do, das alte Hündche. Ein Kleiner? Das ist Buckley. Nicht gerade ein Wachhund. Ja, braver Hund. Aber er ist wie ein Freund. Ja, das find ich ach schä, das muss ach sei. Ach, die Tiere muss ma mit dazu nemme. Net nur Nutztiere, sondern ach solche Tiere. Hätt ma do nochmal fünf Werkzeugdeele. Un hier komm ich net um den epische Busch rum, deswege muss ich hier entlang. Hier blitzt schon irgendwas. Gehn ma nochmal rein in die gut Stub. Diese beiden Genies bringen das Kraftwerk zum Laufen. So, so. Hallo, Genies. Glaubst du uns nicht? Pille, dass se besser denke kennen. Ich wette um eine Million, es geht. Klar, ich verdopple. Wir sind fast fertig. Sie müssen nur noch die Platte aufsetzen. Keine Eile. Un verbesserte Rauchbombe hätte ma jetzt. Ach, spitze Sach. Awwer do is die Werkbank. Awwer bevor ma do weitergehn, geh ich normalerweise immer do hie. Vorsicht! Tommy geht jetzt so entlang. Okay, un dann werd do jetzt was in Betrieb genumme. Vun do sieht ma's besser. Deswege mach ich das jetzt mal vun dere Seit aus. Ihr sollt es ja ach in alle Züge genieße könne. Un natürlich die amerikanisch Flagg. Okay, die hätten se ach net abhänge müsse. Tommy ist hier. Sind wir fertig? Nur noch einen Moment. Okay, und das war's. Fertig? Mach schon. Super. Drück drauf. Beide vollständig, dann probiere mer's doch mal. Un? Jawoll! Geschafft, Jungs! Jetzt hän se Elektrizität. Jemand sollte Maria die gute Nachricht übermitteln. Jetzt hän se ach der elektrische Zaun, von dem der Tommy gesproche hat. Un wie gesagt, ich geh normalerweise immer dann noch hier rum, weil ich dann do noch die optionale Sache eisammle kann. Un zwar die El Diablo Munition, zeh Werkzeugdeele. Un do noch zeh Werkzeugdeele, en Firefly-Ahänger, der gehört Ryan Oliviero. Wahrscheinlich ach so en Hispanoamerikaner oder en mexikanischer Amerikaner oder was in der Art. Dann könne mer jetzt awwer, bevor mer wieder mit der Story weitermache, endlich zur Werkbank, weil jetzt hämmer mehr als genug Deele. Der Tommy kann ach noch die paar Sekunde warte, tät ich sage. Do gehn mer mal hie un gucke mer mal, was mer desmal baschtle könne. Okay, was haben wir denn? Jo, was hämmer dann do? Do hätte mer was. Mit de neie Werkzeugstufe, die mer in de Kanalstadt gefunne hän, könne mer ach schon e paar nette Sache mache. Un ihr seht jo ach, do is nur noch ääni vun de Gewehrwaffe gesperrt. Die kummt ach bald. Free ich mich ach schon druff, weil die werd ach sehr hilfreich sei. Ja, der El Diablo, den könne mer doch schon mal uffmotze. Das mache mer doch mal. Do brauche mer fünf un Werkzeugstufe 4. Also das is schon en ziemliche Brummer, wie ner seht. Awwer do könne mer was mache, do könnt mer en Rückstoß mache, awwer ich hab noch net so viel an Werkzeugdeele, deswege gucke mer erscht mal, was mer noch anneres verbessere könnten. Die 9 Millimeter, die Sache mache mer jetzt mal voll. Die will ich einfach fertig hawwe. Do is jetzt de Sack zu, do geht nix mehr, genauso wie beim Revolver. Do könne mer leider, wie gesagt, nix mache. Do könnt mer nur noch de Rückstoß verbessere, awwer das is ach net so prickelnd. Do bräucht mer höhere Werkzeugstufe davor. Awwer do könne mer noch was mache. Do könnt mer die Schrotflint e bissel schneller abfeuere oder mir könnten die Magazine erhöhe. Awwer ich würd sage, Schussfolge is hier erscht mal besser. Jawoll! Das sieht gut aus. Das seh ich ach so. Super Sach. Dann gehn mer hier entlang un gehn doch erscht mal zum Tommy, damit mer unser tolles Gespräch mit em führe könne. Was siehst du? Ganz schön beeindruckend. Du schuldest ihnen 2 Millionen. Viel Spaß, die 2 Millionen uffzukratze. Reden wir. Ja, guck doch net so hie. Hans, guck in die Luft. Gehn mer mal in de Raum un dann geht's ab zur nächschte Videosequenz un dann könne mer uns mal agucke, wie die zwee sich unterhalten hier. Dann kummt jetzt mal s Brudergespräch. Nimm Bunte Truppe seid ihr hier. Ah, sind gute Leute. Hier kriegen sie eine zweite Chance. Ist für alle noch eine Chance. Warum bist du aus Boston abgehauen? Ich erlebe jetzt Abenteuer, kleiner Bruder. Schätze, das hat wohl was mit dem Mädchen zu tun. Es hat sogar nur mit dem Mädchen zu tun. Gut. Erzähl schon. Sie ist immun. Immun wogegen? Ja, ich weiß. Aber ich hab gesehen, wie sie ohne Ende Sporen eingeatmet hat. Und nichts. Ich wollte es auch nicht glauben. Aber es ist so. Okay. Ich glaub's. Was soll sie hier? Sie muss irgendwie zu den Fireflies. So wie ich das hier einschätze, könnt ihr sie hinbringen und kriegt dann den Lohn. Ich hab ewig kein Firefly gesehen. Aber du weißt, wo sie sind. Ich verlang nicht viel, Tommy. Einfache Ausrüstung und dann bin ich wieder weg. Warum sollte ich das für dich tun? Das ist nicht für mich, Tommy. Es geht um deine Sache. Meine Sache ist jetzt die Familie. Wir reden hier doch nicht von einem Spaziergang. Herrgott noch mal. Soll Maria ein paar von deinen tollen Freunden dazu bringen? Wir haben auch Familie. Tommy, es muss sein. Du willst Ausrüstung. Klar. Aber das Mädchen werde ich dir nicht abnehmen. So dankst du mir also alles, ha? Dir danken? Für die ganzen Jahre, die ich für dich da war. Für mich. So siehst du das. Ich habe nur Albträume aus der Zeit. Tommy, nur durch mich hast du überlebt. Hat sich nicht gelohnt. Ich bringe die Heilung für die Menschheit und du spielst bockiger kleiner Bruder? Wir sind nicht zu Hause. Fass mich noch einmal an und es wird böse für dich enden. Was war das? Das ist ein Angriff. Du weißt doch noch, wie man Leute umlegt, oder? Oh je, oh je. Aber ich würd sage, an dere Stell mache mer erscht mol en Cut. Und wir sehen uns beim nächschte Mol bei dem Ark hier, bei Let's Play The Last of Us Remastered uff Pälzisch. Machen's gut, eier Yankee.